Europe 1, 6h56. L'édito des éditos, Natacha Polony, pour vous, le mot du jour est donc ce matin gélatineux. Oui, et devinez de qui on parle. François Hollande de retour à Florange. Mais pourquoi faire, se demande Xavier Brouet dans Le Républicain Lorrain. Et surtout, à quoi bon? Alors certes, il tient une promesse et c'est chose si rare que les commentateurs se gardent quand même de trop le massacrer ce matin. Mais Denis Domin dans La Nouvelle République nous dit quand même que nous aurions tort de faire comme si nous en avions fini avec Hollande, son quinquennat gélatineux, sa fin de règne calamiteuse. Cet homme installé à l'Élysée par une grâce de l'histoire, nous dit-il, est incapable d'autre chose que de persister dans la justification, l'explication de cette tragicomédie dont il est à la fois l'auteur et l'interprète. Alors c'est uniquement à cela que sert le détour par Florange. Passer des indignations littéraires aux agacements syndicaux, note Didier Rose dans les dernières nouvelles d'Alsace, est pour le chef de l'État une façon d'enterrer la polémique sous une couche de sociale réalité autrement marquante pour le pays. Moi, président, je ne serai pas du genre à m'embarrasser de mes erreurs. Mais au-delà des postures, lance Xavier Brouet, en quoi la présence d'un président à ce point démonétisé peut-elle servir la cause d'un territoire éreinté par les marchands d'illusions? Vu de Moselle, écrit-il, le quinquennat qui s'achève n'aura été qu'un bis repetita du précédent, aux vaines promesses faites à Gandrange par un Sarkozy alors en voyage de noces, aura succédé la trahison à Florange du pourfendeur de la finance internationale. Bien sûr, se résigne Bernard Stéphane dans la montagne, l'avenir industriel n'est probablement plus là, il s'invente dans la French Tech. En fait, on est seulement dans la réactivation du lien avec les vieux bassins industriels et ce monde ouvrier qui a basculé vers le FN. Parce que cela, visiblement, on n'a rien d'autre à leur proposer que des discours. L'édito des éditos, signé Natacha Polony. Merci beaucoup, Natacha.